I am Renee the boy. Soy René, el niño. My name is Renee, like my grandfather and my father. I am Renee the third. I learned to write my name in El Salvador. I wrote it everywhere. I wrote it with the charcoal from Mama's brick oven. I traced it with a stick on the fresh rain soil. In El Salvador, I was Renee the brave, Renee the strong, and Renee the funny. I cannot believe it. Here in the United States, Renee is a girl's name. Mi nombre es René, como mi abuelo y mi padre. Yo soy René, el tercero. Aprendí a escribir mi nombre en El Salvador. Lo escribía por todas partes. Lo escribía con el carbón de horno del ladrillo de mamá. Lo dibujaba con una rama en la tierra recién mojada por la lluvia. En El Salvador, yo era René el valiente, René el fuerte y René el chistoso. No puedo creer que en los Estados Unidos René es un nombre de niña. I discovered it when a new student joined my classroom and Miss Soria called roll. Jose, Mary, Carlos? Here, answered everyone. Renee, she said. As I started to say here with pride, I heard a girl's voice answer to my name. She was the new student. Here I am. I'm Renee, she said. She looked at me and smiled. My mouth dropped. I was paralyzed. During recess, some boys came up and taunted me. You have a girl's name. Lo descubrí cuando un nuevo estudiante llegó a mi salón y la señorita Soria comenzó a pasar lista. José, Mary, Carlos. Presente, contestaron todos. René, dijo. Cuando estaba por decir presente con orgullo, escuché la voz de una niña que respondía a mi nombre. Era la estudiante nueva. Presente, yo soy René, dijo. Me miró y me sonrió. Quedé con la boca abierta. Estaba paralizado. Durante el recreo, unos niños se acercaron y se burlaron de mí. Tienes nombre de niña. In the kitchen, while we were eating fried plantains with sour cream and hot chocolate, I told my parents, the boys at school say that Renee is a girl's name. I've never heard such a thing, Papa said. Renee is a name of hard-working men. Renee is a beautiful name. Don't listen to them, Mama said. That's right. My name is so beautiful that a girl copied it from me, I said, as I finished a piece of fried plantain and it disappeared into my mouth. En la cocina, mientras comíamos plátanos fritos con crema y chocolate caliente, les dije a mis padres, los niños en la escuela dicen que René es un nombre de niña. Jamás he oído tal cosa, dijo papá. René es nombre de hombre bien trabajadores. René es un nombre bonito. No les hagas caso, dijo mamá. Es cierto, mi nombre es tan bonito que una niña me lo copió, dijo mientras que un pesado de plátano frito desaparecía en mi boca. At school, my desk partner was Renee the girl. She was behind me every time we lined up in alphabetical order. She was always smiling at me. During recess, she told me that she wanted to be my best friend. Are you sure your name is Renee? I asked her. You're a girl. Maybe your name is Irene and you lost the I in your alphabet soup. No, she told me. My parents named me Renee. En la escuela, René, la niña, compartía el pupitre conmigo. Estaba detrás de mí cada vez cuando nos formamos en un orden alfabético. Siempre me sonría. Durante el recreo, René me dijo que quería ser mi mejor amiga. ¿Estabas segura que tu nombre es René? Le pregunté. Eres una niña. Quizá tu verdadero nombre es Irene y se te perdió la I
en tu sopa de letras? No, me dijo. Mis padres me pusieron René. After recess, we went to the school library. There were many shelves with books. Some were so high that I could not reach them, even if I stood on my tiptoes. Boys and girls, all these books are for you, the librarian said. We use books to read, study, and research information. Research? What can I research? I asked her. Anything you want. These books have information on anything, she told me. Afterwards, the children borrowed books. I looked for the perfect book, from left to right and up and down. Here it is, I exclaimed. The meaning of names. Después de recreo, fuimos a la biblioteca de la escuela. Había muchos estantes con libros. Algunos estaban tan altos que no los podía alcanzar aunque me parara de puntitas. Niños y niñas, estos libros son para ustedes, nos dijo la bibliotecaria. Usemos los libros para leer, estudiar y buscar información. ¿Qué información? ¿Qué información puedo buscar? Le pregunté. Todo lo que quieras. Estos libros contienen información sobre cualquier cosa, me respondió. Más tarde, los niños sacaron libros de la biblioteca. Yo buscaba el libro perfecto, de izquierda a derecha y de arriba hacia abajo. Aquí está, exclamé, el significado de los nombres. In the evening, I fell asleep on the sofa while I watched a movie. When Mama tried to pick me up to go to bed, I woke up. Oh, you are too heavy, mijo, she told me. A few years ago, you were just a baby. In my room, I took the library book from my backpack. There was a list of boys' and girls' names in alphabetical order. I looked for the letter R. Renee, here it is. Origin, French, meaning reborn. Then I looked in the dictionary and discovered what reborn meant. It meant to be born again. En la tarde, me quedé dormido en la sofá mientras veía una película. Cuando mamá trató de levantarme para que fuera a mi cama, me desperté. Estás bien pesado, mijo, me dijo. Hace unos años eras apenas de un bebé. En mi cuarto, saqué de mi mochila el libro de la biblioteca. Había una lista de nombres de niños y niñas en orden alfabético. Busqué la letra R. René, aquí está. Origen, francés. Significado, renacer. Luego busqué en el diccionario y descubrí que renacer significaba volver a nacer. The next day, we made a chart with our names. Miss Soria said my name and wrote Renee on the board. That's not how you write Renee, I said to my teacher. How do you write it? My teacher asked. I picked up an eraser and removed the last E and wrote an accent mark on the second E. Renee. Renee, the girl, then took an eraser away from me and wrote it back the way it was, R-E-N-E-E. This is the way I write my name, she told me. After I saw her name on the board, I felt much better. Her name was different. Hers had 5 letters and mine had only 4. Al día siguiente, hicimos una tabla con nuestros nombres. La señorita Soria dijo mi nombre, escribió René en la pizarra. Así no se escribe René, le dije a la maestra. ¿Cómo lo escribes tú? Me preguntó. Agarré un borrador y borré la última E y puse un acento sobre la segunda E. René. René, la niña, me quitó el borrador y lo volvió a escribir como estaba. René, R-E-N-E-E. Así es como yo escribo mi nombre, me dijo. Después de ver su nombre en la pizarra, me sentí mejor. Su nombre era diferente. El de ella tenía 5 letras y el mío solo 4. Before going home, the teacher passed a flyer.
It said this: the school library presents the first writing contest of the school year. Open topic, write on any subject. A winner will be chosen next month. Prize, 2 extra large pizzas. Huh, I love pizza, Renee said. Me too, I said. Antes de irnos a casa, la maestra pasó un anuncio. El anuncio decía: la biblioteca de la escuela presenta el primer concurso de escritura del año escolar. Tema abierto. Se puede escribir sobre cualquier tema. Escogeremos al ganador el próximo mes. Premio: 2 pizzas extra grandes. Me encanta la pizza, dijo René. A mí también, le contesté. At home, after going to bed, I decided to participate in the writing contest. What can I write about? I asked myself as I fell asleep. In the following weeks, I took notes on all the things I discovered about my name. Then I wrote my essay. A month later, during the assembly in the auditorium, the librarian announced the first place winner. I could not believe what my ears were hearing. I won! I won! I said as I jumped up and down. I came to the stage and the principal asked me to read my essay. En casa, después de acostarme, decidí participar en el concurso de escritura. Pues, ¿sobre qué puedo escribir? Me pregunté mientras que me quedaba dormido. En las siguientes semanas escribí todas las cosas que había descubierto sobre mi nombre. Finalmente, escribí una composición. Un mes después, durante la asamblea, en el auditorio, la bibliotecaria anunció al estudiante quién había ganado el primer lugar. No podría creer lo que estaba escuchando. ¿Gané? ¿Gané? Dije mientras brincaba. Pasé al escenario y el director me pidió que leyera mi composición. I am Renee. In Spanish, Renee is a boy's name. In English, my name with an extra E at the end is a girl's name. Renee is a French name that means to be reborn, to be born again. I've read about men named Renee in books. I found René Descartes. He was a philosopher. In my teacher's art book, there was also a painting by René Magritte. But I don't look like the Renés in those books. I have brown skin, like the sweet bread that Mama gives me for breakfast. I have black and straight hair that does not like combs or brushes. I have beautiful black eyes like Mama and strong arms like Papa. Yo soy René. En español, René es nombre de niño. En inglés, se escribe con una E extra al final y es nombre de niña. René es un nombre francés que significa renacer, volver a nacer. En libros he leído sobre hombres que se llaman René. Encontré a René Descartes. Era un filósofo. En el libro de arte de mi maestra había una pintura de René Magritte. Pero yo no me parezco como los Renés en esos libros. Tengo la piel canela como el pan dulce que sirve mamá para el desayuno. Tengo un cabello negro y lacio que no le hace caso a los bienes o amigos. Tengo bonitos ojos negros como mamá y brazos fuertes como papá. My name Renee is different. It is my very own name. The letter R is for the railroad that ran in front of my house in El Salvador. The letter E is for my country, El Salvador. The letter N is for never give up. The letter E is for my new country, Estados Unidos, the United States. The accent mark at the end is what makes my name strong and powerful. I am this Renee. Mi nombre René es diferente. Me pertenece solo en mí. La letra R es por los rieles que corrían al frente de mi casa en El Salvador. La letra E es por nombre de país, El Salvador. La letra N es por nunca dejarme por vencido. La letra E es por mi nuevo país, los Estados Unidos.
El acento al final es lo que hace a mi nombre fuerte y poderoso. Yo soy René. Here in the United States, the names of many words change in English. Mi escuela is now my school, and mi casa is my house. Even mama is now mom, and papa is dad. They don't understand if I call them mom and dad. But Renee is Renee in English and Spanish. Sometimes people pronounce my name differently. I don't care because I know who I am. In English, I found Renee in my favorite color, green. Renee is written backwards in energy. I have a lot of energy. I can find Renee in what I like the most, adventures. Aquí en los Estados Unidos, los nombres de muchas palabras cambian. Mi escuela ahora es my school y mi casa es my house. Hasta mamá ahora mom y papá es dad. Ellos no me entienden si los llamo mom y dad, pero René es René en inglés y en español. Algunas veces las personas pronuncian mi nombre de manera diferente. No me importa, porque yo sé quién soy. En inglés encontré Renee en mi color favorito, green. Renee estaba escrito al revés en energy, y tengo mucha energía. Puedo encontrar Renee en lo que más me gusta, adventures, aventuras. Now I know why Renee means to be reborn, or to be born again. First, I was born in El Salvador, where I learned to write my name and speak my favorite language, Spanish. Now I am born again in the United States, where I learned to speak English. I am so lucky that after I was born again, I can speak, read, and write in English and Spanish. When I finished reading, everyone clapped. The principal gave me the 2 extra large pizzas. Ahora sé por qué René quiere decir renacer, volver a nacer. Primero, nací en El Salvador, donde aprendí a escribir mi nombre y a hablar en idioma favorita, español. Ahora volví a nacer en Estados Unidos, donde aprendí a hablar inglés. Tengo tanta suerte que después que volví a nacer, puedo hablar, leer y escribir en inglés y español. Cuando terminé de leer, todos me aplaudieron. El director me entregó 2 pizzas extra grandes. I shared the pizza with my classmates. I like your name, Renee told me with a slice of pizza in her hands. I like your name too, I said as I took another slice of pizza. Compartí la pizza con mis compañeros. Me gusta tu nombre, me dijo René con un pedazo de pizza en las manos. A mí también me gusta tu nombre, le dije a tomar otra porción de pizza. All right, and that was the story. I am Renee the boy. Soy René, el niño.